Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Greetings in the mighty name of our Lord Jesus Christ. It's so wonderful. It's a blessings, a great opportunity to say hello again this wonderful morning. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. To those of you, there are non-iTaukei speakers that you always look forward to this time of miracles do happen, or we call it praying for our nation. I take this time to welcome you. I take this time to say bula vinaka, and I take this time to welcome you to this program. And we thank the Lord for this opportunity, and also we thank the Lord for the Mai Television allowing us to use the 11 to 12 from Monday to Saturday, every day. And that is to pray for our nation. And I take this time to thank the CEO and also director of the company, Mr. Stanley Simpson, and also those that are working in this Mai Television for the wonderful service that we face every day, just to proclaim and to pray and to serve the people of Fiji. This morning, I take this time to welcome you, non-iTaukei speakers, once again, because most of our prayer will be done in iTaukei language. And we take this time to thank you for continue to tune in, even though most of the program in the 11 to 12 is done in iTaukei language. Au taura tiko na gauna vinaka oqo meu vakabula tu yani vei keda turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa. Da baci nanamaki tale mai na gauna vinaka oqo ena gauna ni veimasulaki. Sa ka levu na vakavinavinaka na nomuni dau sema tiko mai. Au vakavinavinakataka tiko yani na nomuni dau kauwaitaka tiko mai na gauna vinaka oqo e masulaki na noda vanua, o ira na veiliutaki, na noda matanitu, na noda vanua, sa na 14, vata ga kina na veisoqosoqo lotu vaKarisito keda sa tu ena vanua oqo. Da mai cina cacadredre tiko ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena siga vinaka nikua. Au na taura tiko na gauna vinaka oqo meu solia tale tu ga kina me rau vakabula tiko kina e rua na itokani. Kena imatai o Reverend Fereti Leo, turaga ni Rotuma, veiqaravi tiko ena Methodist Indian Division e Navua. Bula vinaka talatala. Na kena ikarua o talatala qase Sakiusa Balinuku, turaga ni Nauluvatu, mai Nakelo i Tailevu. Ia, e lako mai na isoqosoqo lotu na Emmanuel Interdenomination Church. Da vakavinavinakataka ni bulabula vinaka ena mataka ni siga nikua. Ni bula vinaka. Ia. Rau tiko vata kei au na mataka nikua ena studio, na live tiko yani ena siga vinaka nikua, o rau na italatala. Au na sureti rau me rau vakabula mada yani vei keda ena siga vinaka nikua. Naka, na qase levu, au taura tu na vakavinavinaka tiko vua na Kalou ena vuku ni gauna vinaka oqo, vakavinavinakataka taumada na veisureti e yaco tiko yani, rawa ni mai tiko kina na kemuni maliwa na mataka levu vinaka nikua. Au veikidavaki tiko ki vei keda kece sara, da sarasara tiko mai na gauna na namaki oqo. Au veikidavaki tiko ena vuku ni lotu au veiqaravi ka veikacivi kina vei au na Kalou, na loma ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Vua na itikotiko ni turaga qase levu na peresitedi ni lotu Wesele, ka vaka tale ga kina nona vuvale, vuvale vakavunivola levu kei na veivukevuke ni Vunivola Levu. Tikotiko tale ga ni veitalatala qase na loma ni wasawasa e 57 ni loma ni lotu Wesele Viti kei Rotuma. Sa veikidavaki saka tiko yani ki vei kemuni sara tale ga na italatala ni veitabacakacaka kei na veiliutaki na loma ni nodatou lotu. Vakavinavinaka vakalevu sara, sa veikidavaki tiko ka sa nuitaka ni voqa ka rogo vinaka toka yani na program oqo ena loma ni nomuni tikotiko. Ka vaka tale ga kina loma ni veivuvale kece sara, lewe ni vavakoso kei na lewe ni vanua raraba. Wili tale ga vaka kina o ira vakarorogo tiko beka mai na platform ni Facebook. Sa veikidavaki vei kemuni ni vakasarasara tale tiko ga mai kina. Au sa nuitaka ni na dua na siga vinaka vei keda, na aua vinaka vei keda, na aua vinaka oqo. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, Reverend Fereti Leo. Gauna oqo solia tiko na bula ni talatala qase Sakiusa Balinuku, ni vakabula mada. Naka, au taura gauna vinaka, au vakavinavinakataki kemuni tiko qase levu ni Naka. New Methodist Christian Fellowship ena vuku ni platform e rawa ni mai da veiwasei, da veirogoci domo tiko kina na yago i Karisito ena vuku ni ka e kacivi keda vata kina na Kalou. ena vakataotioti ni gauna eda sa bula daulomaka tiko ena yakavi ni siga vinaka edai. Au taroga ni vinaka mo veikidavaki tiko ena soqosoqo lotu vaKarisito. Da vakatusa keda, da vakabauta na nona lia tamata mai na Luve ni Kalou, na nona mai mate, na nona tucake tale, da nanamaki tiko na nona lesu vakarua mai. Me na mai kauta na nona isoqosoqo lotu koya da veiqaravi, da vakavakarautaki keda tiko kina. Au sa kidavaki keda raraba tiko ena yaca mana, yaca ni veivakarautaki ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena siga levu ni siga vinaka edai. Taroga ni vinaka oqo meu kidavaka tiko kina na isoqosoqo lotu cavutu oti mai kina, veiqaravi tiko kina na Emmanuel and Interdenominational Church. Kidavaki kemudou tiko na executive board, dou bose tiko mai Nadroga ena mataka ni siga vinaka edai. Sa vakanuinui vinaka tiko kina na bose, na vakayacori tiko, na basika tiko na veivakarautaki kei na veika sa veituvanaki tiko kina na Kalou kei na bula ni nona isoqosoqo lotu. Veisoqosoqo lotu tale eso ena yakavi edai, na isoqosoqo lotu mai Nabutubutu, talatala Joeli kei Radini, au sa kidavaki kemudrau tiko na isoqosoqo lotu ena siga levu ni siga vinaka edai. Kei na veisoqosoqo lotu tale, talatala qase na yasana vakaturaga o Ba, talatala Paitia Tagi, talatala qase na yasana vakaturaga o Ra, na italatala Ure na ulumatua, talatala qase ni yasana vakaturaga Serua kei Namosi, na italatala Sera Tudrau Mataitoga, vaka kina na qase levu, sega tale ni guilecava na italatala qase Suva, kila ni se tiko vagade ni sa lai tao tu ena vuku ni veika sa vakatara tu na Kalou na noda bula, na italatala Ana Raiwalui. Kila ni tiko sara mai Igiladi na mataka edai kei na nomuni vuvale. Ni sa kidavaki tiko, kila ni sa yakavi tiko beka mai qo vei kemuni se mataka lailai beka. Ni sa kidavaki saka tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu. Da vakavinavinakataka na program da nanamaki tiko mai kina, na aua ni noda na mai veiceguvi, noda mai veisotavi, ka da mai veiwaseitaka na ivotavota. Me vaka ga na vosa bula ni Turaga, kaya tiko na vosa ni Kalou, dou veivuke ni colata na nomudou icolacola. Vakavinavinakataki tiko kina na vakanananu, na raivotu levu. Au kila ni dua na gauna eda masulaka tu mai, eda vakavinavinakataka na kena tamata, kena bikeni sa vakacabera tiko na Kalou na vakataotioti ni gauna oqo. E rawa ni da mai domo vata, da mai uluulu vata kina ena vuku ni tukutuku e vakarautaka vei keda na Kalou. Me da veiwaseitaka, me rawa ni lesu mai na Kalou, da rawata na ivotavota e vakarautaka vei keda. Nuitaka ni na veitalevi tiko vei keda na Kalou na aua oqo, me na veivakarautaki tiko kina ka veiceguvi vei keda na nona Yalo Tabu ena mataka ni siga vinaka edai. Vinaka vakalevu talatala qase. Bera ga na veimasulaki ena tekivu tiko mai vei talatala qase Saki ena siga vinaka nikua. Au taura tale tale ga na gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataka na matavuvale kece sara ni sauma tiko na porokaramu mai na mataka na 8 to 9, ko vaka kina keitou tiko nikua, ka vakatalega kina na 2 ki na 4, e 6 na kaloko. Kei na bogi levu sara. Toka Duadua family, vinaka vakalevu na teitei, vinaka vakalevu na sauma tiko na porokaramu vinaka oqo. Ravouvou family, dou vakarorogo sara tiko mai UK. Vinaka vakalevu na yalovinaka, vinaka vakalevu na sauma tiko na porokaramu. Keimami mai bulagoci tiko kina na lewe i Viti, ka vakatalega kina i vuravura ena platform tale ga ni Facebook. Naitini family, vakarorogo sara tiko mai i Seattle, kemudou tiko mai USA, United States of America, vinaka vakalevu na veiqaravi, vinaka vakalevu na yalovinaka. I Viti e tiko kina e rua na matavuvale, Batikawai family, vata kei na Antonio family. Batikawai dou tiko qori i Laucala Beach, vata kei na Antonio, turaga ni Rotuma, kemudou tiko qori i Raiwaqa. Vinaka vakalevu na yalovinaka, vinaka vakalevu na yalololoma, nomudou teitei tiko ena siga nikua, ena veisiga Vakarauwai taucoko, au nuitaka ni kemudou na tauca tiko na vuana, ni mudou teitei tiko ena were ni Kalou. Vinaka vakalevu na qaravi tavi, vinaka vakalevu na yalovinaka ena siga vinaka nikua. Sa vinaka, keda sa na tekivu na veimasulaki, matai, kena masulaki tiko na vanua, mai vei talatala qase Sakeusa, sa na qai tarava na masulaki noda matanitu, Reverend Leo from the Methodist Church of Fiji and Rotuma. O yau sa na qai masulaka na yago i Karisito se na isoqosoqo lotu, na nona lotu na Kalou sa bula tiko ena nona vanua. Au sureti keda meda cuva sobu ena masu. Haleluya. Masu saka mada. Vei kemuni saka Jiova na Kalou ni neimami vanua. Sa dina. Kemuni na Kalou kaukauwa, kemuni na Kalou qaqa, kemuni na Kalou ni veiyalayalati. Sa dina. Kemuni saka na Kalou nei Eparama. Kemuni na Kalou nei Aisake, kemuni saka na Kalou nei Jekope. Sa dina. Kemuni na nodra Kalou na Isireli. Keimami vakatusa ni keimami vakabauta, kemuni tale ga na nodra Kalou na neimami qase. Io, vinaka vakalevu. Turaga, baleta ni ko ni a mai vakalutuka na iwau ni veiraravui, ni mai bokoca na lovo ni veikanikani ena nomuni kaukauwa mana kei na veisereki ni dra ni Luvemuni. Vinaka vakalevu, Turaga. Keimami cabora ka vakaturaga tiko vei kemuni na Kalou na program vinaka oqo ka na neimami vanua. Jisu, vinaka vakalevu. Na vanua o Viti na Kalou Turaga. Na kena veidela ni yavu Turaga, na yasana e 14. Turaga, na yasana o Tailevu, na yasana vakaturaga o Rewa, na yasana vakaturaga o Naitasiri, na yasana vakaturaga o Lau na noqu Kalou Turaga. Cakaudrove, Bua, Macuata, na yasana vakaturaga o Kadavu. Serua, Namosi, Nadroga, Navosa. Na yasana vakaturaga o Ra, na yasana vakaturaga o Ba. Turaga wili kina o Rotuma, Rabi kei Kio, keimami sa laveta ka cabora vei kemuni. Ena yakavi ni siga vinaka edaidai, Turaga, me vaka na nodra ciqoma na neimami qase na lotu ena gauna oya. Era duavata kina na Kalou, me sa dua ga na Kalou e qaravi. Turaga, keimami rogo italanoataka na Kalou, Turaga. Turaga, na nodra digidigi vei kemuni. Era vatonaki kina na vanua kei na kena tamata, na kena iyau, na kena iqoliqoli. Turaga, me sa vakanamata vei kemuni na itaukei ni bula ena mataka ni siga nikua. Keimami sa cabora vei kemuni na noqu Kalou, Turaga, na veitikina kece sara, na veiyavusa na noqu Kalou, na veikorokoro. Keimami sa laveta vei kemuni na Kalou na veiliutaki kece, ira era dabeca tiko na veiulu ni veiliutaki ena yasana e 14. Keimami sa cabora ka vatonaka na nodra bula vei kemuni, na mata ni yalodra, na lomadra kei na yagodra na noqu Kalou, Turaga, me nomuni ena mataka ni siga vinaka nikua, ena yaca ni veivatonaki ni Luvemuni o Jisu Karisito. Ena mataka ni siga vinaka edaidai, Tamaqu vinaka vakalevu, keimami sa cabora tiko vei kemuni ni keimami vakabauta na nomuni kaukauwa mana na Kalou, Turaga. Turaga, ena takoso tiko na Kalou ena neimami bula, na nodra bula na neimami turaga na Kalou, neimami marama bale. Turaga, na veituraga ni mataqali, na veituraga ni yavusa na Kalou, Turaga. Me na vakayaco ka tiko na nomuni veivakarautaki ni cilavi ira tiko na rarama ni nomuni vosa na Kalou, Turaga, kei na veiceguvi ni Yalomuni na Yalo Tabu. Turaga, me na yaco na gauna na Kalou Viti me keimami na qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina. Turaga, ka me keimami na vakatusa na Kalou, Turaga, ka cibitaka na nomuni dra ko i veisereki ena vuku ni yaca mana ni veivakarautaki ni nomuni Karisito. Ena mataka ni siga vinaka edaidai, vinaka vakalevu na Kalou, na mataka nikua keimami sa biuta na qeteqete ni ligamuni. Na veika na Kalou ko ni kila, baleta keimami vakabauta me vaka na nomuni vosa ni a kaya na gusu ni nomuni parofita o Jeremaia. Ni ko ni kaya tiko ni ko ni sa kila na nanuma ni lomamuni ena vuku ni neimami vanua, na nanuma me vinaka ka sega ni ca. Turaga, ka mo ni solia na ivotavota vinaka, na inuinui vinaka ena gauna, na ivakataotioti ni gauna, na siga levu ni siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni veivakarautaki. Keimami sa vakavinavinakataka. Mataka nikua keimami sa kaciva na nomuni matanitu na noqu Kalou, Turaga, me yaco na lomamuni ena vanua o Viti, me yaco na 300 vakacaca na kena veiyanuyanu, me yaco na noqu Kalou, Turaga, na lomamuni ena neimami vanua, neimami qoliqoli, na iyaubula, me vaka ko ni sa vakarautaka mai lomalagi. Turaga, mo ni na rokovi ka mo ni na vosa vinakataki duadua ga kina ena vuku ni yaca mana ni veiyalayalati ni Imanueli, nomuni Karisito, neimami isoro ka iVakabula. Emeni, Jisu. Turaga, keitou veitauriligataka tiko, Turaga, na veimasulaki ena siga levu vinaka nikua, ena vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na Tamai keimami, ni sa i kemuni, Turaga, na Tui ni tui, na Turaga ni veituraga. Sa i kemuni na Kalou ni veikalou. Na kemuni, Turaga, na iliuliu, Turaga, ni veimatanitu kece ga, na neimami Kalou, kei na veisoqosoqo kece sara. Ko ni sa kila na Tamai keimami, o ni sa rokovi kina. Keimami vakavinavinaka na Tamai keimami, sa i kemuni, Turaga, na iliuliu levu duadua. E siga levu vinaka edaidai keitou vakacabora ki vei kemuni na neimami matanitu. Keitou vakavinavinaka ni matata ki vei kemuni, Turaga, na kedra ituvatuva, na nodra, na veika kece sara, Turaga, me baleti ira. Keitou cavuta ki vei kemuni, Turaga, na neimami iliuliu, Turaga, ni matanitu, mai vua na Turaga na peresitedi kei na nona vuvale, kei ira kece sara era sa veiqaravi tiko, Turaga, na volavola, Turaga, ni valenivolavola ni veiliutaki, na neimami Kalou. Keitou sa taunaka ki vei kemuni, Turaga, na nodra bula, ni yalololoma, ni qai wanonova matua na nona bula na neimami Kalou, na siga vinaka edaidai. Ni veiliutaki tiko, ni vakasinaita tiko, Turaga, na nona bula ena kaukauwa sa mai vei kemuni, na neimami Kalou. Na yalo, Turaga, ni raivotu na Tamai keimami, na raica tiko kina, Turaga, na veika ko ni vinakata, Turaga, me vakaraitaki ena vuku ni neimami vanua. Vinaka vakalevu, Turaga, ni ko ni na vakayacora vakakina ena vuku ni nona bula kei na nona vuvale, kei na nona valenivolavola ni veiqaravi, na neimami Turaga. Kei na bula, Turaga, ni Prime Minister na Tamai keimami. Matata ki vei kemuni, Turaga, na nona bula, na neimami Kalou, mai na bura ni delai ni nona bula e cake, Turaga, kei na qeteqete ni yavana e ra. Turaga, na yago kei na yalo na Tamai keimami, Jisu. Na isulu, Turaga, na vukutaki koya kina na Tamai keimami, na vuku ni itavi kei na kena veicakacaka kece sara, na neimami Kalou. Keitou sa vakacabora ki vei kemuni, Turaga, nona bula, na veitokoni, Turaga, ni vuvale, na neimami Kalou, mai vua na marama voda na Tamai keimami, ni yalololoma, ni qai vosa vakalougatataka, Turaga, na veitokoni bibi, na neimami Kalou, ena vuku ni kena colati tiko, Turaga, na icolacola bibi, ni vakanananutaki tiko, Turaga, na veika me baleta na matanitu, na lewe ni vanua, Turaga, ni nomuni vanua vinaka oqo o Viti. Tou sa masulaka kina na Tamai keimami na bula vakavuvale, ni ko ni na vakatau, vakadeitaka tiko na Tamai keimami me rawa ni vakadeitaki kina Turaga na vinaka ni nona veiqaravi ena vanua ni cakacaka na neimami Kalou, ena vuku ni neimami bula na lewe ni vanua. Ni sa taucoko tiko Turaga na loma ni tikotiko. Keitou sa vakavinavinaka na Tamai keimami ena vukudratou na nona liga ni veiqaravi na Tamai keimami. Mai vei iratou na nona minisita na Tamai keimami, kei ira kece sara Turaga na assistant ministers na neimami Kalou. Ni yalololoma na Tamai keimami. Oqo Turaga ko ira o ni sa digitaka Turaga ena vuku ni veitabana kece sara na neimami Kalou me ra na veiqaravi kina. Me nodra Turaga na iukuuku ni vuku, kila ka kei na vakasama sa mai vei kemuni na Tamai keimami. Keimami kerea tale ga na neimami Kalou na yalo ni veiqaravi vakaidina na Tamai keimami. Turaga mai na nodra na siga levu vinaka edaidai. Kauta laivi kina Turaga na yalo ni dau sasagataka na veika me baleti ira. Turaga me ra raici ira kece sara vakatautauvata na lewe ni vanua. Na Turaga, keimami sa cudruva kina Turaga na cakacaka kece sara ni meca kei na tevoro ena dela ni nodra bula na neimami Kalou. Ni ko vinakata tiko kina me butakoca, vakamateka vakarusa na veika vinaka me baleti ira na lewe ni vanua. Ia Turaga me vakadeitaki tiko ni ko ni sa totaki ira. Sa nanimami kina Turaga na bula, na bula e rawa vakalevu sara. Keitou vakavinavinaka tiko Turaga ena vuku ni veiqaravi vei ira kece sara na veitabana ni matanitu, na veiyasana 14 na neimami Kalou. O ni sa teivaki ira kina, vinaka vakalevu na neimami Kalou. Nodra dui valenivolavola na Tamai keimami, o ira civil servants kece sara na Tamai keimami, ni ra na veiqaravi tiko ena nodra qaravi ira vakaduiduitaki Turaga na lewe ni vanua. Me matata kina na Tamai keimami ka me vakadeitaki tiko ni drodrova tiko Turaga na bula ni veiliutaki, me yacova na nodra bula na veiqaravi. Turaga na ilumu Turaga ni veivakalougatataki ena kena sagai me vakacegui na bula ni lewe ni vanua vakaduadua na Tamai keimami. Keitou vakavinavinakataki ira era dau qarava tiko Turaga na cakacaka ni veimaroroi, veitaqomaki, Turaga na veivueti na gauna ni dredre. Mataivalu na neimami Kalou, na tabana ni bula, vei iratou na medical services na Tamai keimami, tabana ni bokobuka, ni yalololoma Turaga, vei ira era sa maroroya na neimami lawa, kei ira era sa maroroya Turaga na neimami tikotiko Turaga, na loma ni bai na Tamai keimami, ni yalololoma, ni qai vosa vakalougatataka tale ga na nodra bula, me ra vakadeitaka tiko, e keimami era dau vakawaletaki na Tamai keimami, na nodra tu yadrava tiko Turaga na neimami vanua vinaka oqo o Viti. Ia Turaga, keimami sa vakacabora na nodra bula, me keimami me ra vakadeitaka tiko na Tamai keimami. Sega ni ka wale, ko ni wanonovi ira vakaduadua, ko ni vakadeitaka tiko na vuavui vinaka Turaga na qaravi tavi na siga vinaka nikua. Turaga vinaka vakalevu ni ko ni kila na veika kece sara e tara tu na neimami vanua vinaka oqo o Viti, na nona itavi na matanitu na neimami Kalou. Sa levu Turaga na gagadre ni lewe ni vanua, sa vakaiyalayala ga Turaga na nodratou igu kei na nodratou ikaukauwa. Turaga keitou sa kerea ni na yaco na gauna era na lutu mai Turaga na dui gusudra kece sara na Tamai keimami, na kena gadrevi o Jisu Karisito. Me takosova Turaga na leqa keimami lako curuma, me vakadeitaki kina na Tamai keimami. Sa i kemuni duadua ga na iwali ni neimami leqa. Oqo na neitou masu ni vakavinavinaka na siga levu vinaka nikua. Vakavinavinakataki tiko kina Turaga na nomuni veiliutaki, Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Jiova na neimami Kalou, keimami sa masulaka na nomuni lotu. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni yalodina. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni kaukauwa, na nomuni cakacaka mana. Kemuni kaya vei Pita, ena dela ni vatu oqo au na tara kina na noqu isoqosoqo lotu. Nomuni lotu sa kauta mai na rarama ki na neimami vanua. Sa lutu kina na moto, sa boko kina na lovo, sa oti kina na veikanikani kei na veivakalolomataki. Sa mai cava kina na draki ni bula ni butobuto, ka sa basika kina na rarama ki na neimami vanua. Vinaka vakalevu na nomuni lotu. Vinaka vakalevu Turaga na veiqase levu ni veisoqosoqo lotu, na kena veivalenivolavola, na kena veitalatala qase, o ira na dau ni veiqaravi. Sa vakavinavinakataki vei kemuni ena siga vinaka nikua na Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, o na Assemblies of God, na Ekalesia, ka vakatalega kina na Lotu Kavitu, na veiPenitiko taucoko Turaga, sa cabori vei kemuni ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga vei ira na nomuni tamata era dau cakacaka tiko, era kacivaka tiko, era tukuna tiko, era veisiko tiko, era veiqaravi tiko me baleta na nomuni lotu na neimami Kalou, na kena vunautaki na nomuni vosa, na kena vakadodonutaki tiko na neimami bula ena veisiga, ena veimacawa, ena veivula kei na kena veiyabaki. Sa cabori na nomuni lotu me cina cacaudreudre tiko, me masima tuituina tiko na neimami vanua ena siga vinaka nikua. Sa mai kau laivi na icabocabo ni soro makawa, o na qaravi kalou matakau, na qaravi kalou tevoro, na qaravi kalou e sega ni dua na betena. Era vakadaligana ka sega ni rogo, era vakamatana ka sega ni rai, era vakaligana ka sega ni cakacaka, era vakayavana ka sega ni lako rawa. O, sa mai talaraki laivi na, O na icavacava ni soro makawa ena neimami vanua. Baleta ni sa cabe mai na nomuni lotu savasava na neimami Kalou. Veivakararamataki vou ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Tamaqu ena siga nidai, me bula, me kaukauwa, me caudre tiko, me veisau kina na bula. Ia na bula me lesu vei kemuni. Au sa masu Turaga ena siga vinaka nikua, ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, ena kaukauwa ni yaca tabu, ena nomuni dra savasava Turaga, me lumuti kina na nodra bula ko ira kauta voli na itukutuku vinaka, ko ira vakadewataka tiko na itukutuku vinaka ena veisoqosoqo lotu vaKarisito, ko ira na dauvunau voli, ko ira na dau qasenivuli, ko ira na iapositolo se na dauteilotu, ko ira na kena parofita kei ira na ivakatawa. Au sa masu na noqu Kalou, wili kina ko ira na kena qasenivuli Turaga, ena vei area taucoko ni ofisi ni veiqaravi ni nomuni lotu, tabana duidui. Au sa masu na noqu Kalou ni kemuni na toso, kemuni na cakacaka mana ena siga vinaka nikua, me tucake na wamalai, me rogo na didivara, me rai tale na mataboko. Turaga, me keimami raica, me keimami sarava na cakacaka mana. Baleta ni kemuni sa bula na neimami Kalou ena siga vinaka nikua. Kemuni kaya vei ira na tisaipeli, o ira sa vakabauta na yacaqu, ena muri ira na cakacaka mana eso se na ivakatakilakila eso, era na cemuria na tevoro ena yacaqu. O, era vosataka na veivosa tani eso. O, ke ra tomika na gata se ra gunuva na ka e gaga sara, era na sega ni ca kina. Ni ra veimasulaki tale ga ena bula na tauvimate. Vinaka vakalevu Tamaqu ena siga vinaka nikua, na nomuni lotu sa bula me kaukauwa, me yaco na lomamuni, matanitu ni Kalou me bulataki ena vuravura oqo, me yaco na lomamuni e vuravura me vaka sa caka tiko mai lomalagi. Vinaka vakalevu Tamaqu ena siga vinaka nikua, na nomuni lotu me kaukauwa, me toso cake kina dua tale na level ni veiqaravi. O Turaga Jisu, me kauta mai na bula, me kauta mai na sautu, me kauta mai na vakacegu. Ena gauna dredre keimami curuma na pandemic effects sa tu na siga nikua, o vuravura taucoko Turaga. Ia na tamata e dro vei kemuni ena bula. Baleta kemuni na Kalou ko ni sa kauta mai na veiyalayalati. Ko ni sa kaya, dou toro mai vei au, au na toro yani vei kemudou. Kevaka dou tagi mai vei au, au na rogo yani vei kemudou. Kemuni sega ni tamata mo ni dau vosa lasu, se luve ni tamata e dau veisau na nomuni nanuma. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni lotu me vakanamata vei kemuni ena ivakataotioti ni gauna oqo. Neimami vinaka tiko vei kemuni. Neimami taucoko tiko vei kemuni. Na ka kece keimami vinakata e vuravura oqo tiko ga vei kemuni. Ka vakauasivi, ka vakauasivi, ka vakauasivi me vakarautaki na bula. Baleta na bula sa bera mai. Ni na cava na ilakolako, ni na oti mai na bula oqo, kemuni sa vakarautaka e dua na vanua sa vinaka ka yaga sara vakalevu vei keimami. Vinaka vakalevu Tamaqu ena siga vinaka nikua. Sa dokai, sa rokovi na yacamuni ena vuku ni porokaramu vinaka oqo. Ko ni vakatara, kemuni ko ni vakarautaka, kemuni ko ni dolava na kena katuba ena veikorokoro, ena veitikotiko, ena vanua ni cakacaka, ena veiyasai vuravura e lako yani kina na porokaramu ni veiqaravi oqo. Turaga, me dokai, me rokovi ga kina na yacamuni. Oqo na neitou masu, keitou masu sega sara ena yaca tani, na yacamuni ga Jisu, na neitou Turaga, na neitou iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Vakadua tale, veikidavaki tiko yani ena yaca talei, na yaca ni bula, na yaca ni qaqa. Sai koya na yaca i Jisu ena siga vinaka nikua. Na talevoni mo ni qiri mai kina na 3275136. Au na kaya tale, 3275136, se text mai na 9722117. Talevoni dabe, 3275136, kei na mobile, 9072117. Ni waraki tiko na qiri, na dola tiko yani na talevoni ena siga vinaka nikua. Au na sureta ga na o rau noqu itokani siga vinaka nikua. Haleluya. Na ka ga e biuta e lomadrau na Kalou me baleta na vinaka ni cakacaka vata ni yago i Karisito ena siga vinaka nikua. Haleluya. Vinaka, da vakavinavinakataka tiko na Kalou baleta ni matai keda mai qarava tiko e dua na Kalou e vakarautaka vei keda na kena veivakarautaki, solia vata na kena ilumu kei na kena yalo me da qaravi koya kina. Ena vakataotioti ni gauna eda bula tiko kina, da raica tiko na dina ni vosa ni Vola Tabu me vaka e cavuta tiko na daunisame na kena mata vinaka. Ni ra tiko vakalomavata se vakayalovata na veiwekani. E dua na itukutuku bibi ena rawa ni da na valuta vata kina na keda meca taucoko na yago i Karisito. Sai koya na vu ni ca. Ni da raica na iVola Tabu koya e saga tu ga koya. Saga tu ga koya me na cakava na cakacaka ni lomana ena vuku ni kena vakatuburi na ituvatuva ni Kalou. Ia da vakavinavinakataka ni Kalou e vakarautaka vei keda e dua na draki ni bula ka vosa kina na iVola Tabu, sai koya na bula ni noda cakacaka vata. Sa dina. Da vakavinavinakataka tiko kina na mataka ni siga vinaka edai vei keda na veiyago i Karisito eda sa mai vakaitavi tiko. O kila ni dua na gauna vinaka vei keda, dua na gauna da masulaka tu mai. me yaco na gauna o Viti me lotu. Ia oqo au vakabauta e dua na platform talatala, vakavinavinaka kina, au via vakavinavinaka mada ga na veiyago i Karisito ena nomuni raivotu. Na dua na vanua ena tekivu kina na veika e vinakata na Kalou. Au via vakavinavinaka tiko kina vei kemuni ena mataka edai ena vuku ni veiyago kece i Karisito ena nomuni raivotu, kau vakabauta ni ko ni rogoca rawa na domo ni Kalou na kena vakasotari se vakasokomoni me vaka ga na sui mamaca. Sa dina. Ena ivola nei Isikeli, sa tekivu me semasema tiko mai qoka ena vuku ni kena laveti cake tiko ga na dina ni rarama ni vosa ni Kalou. Vinaka vakalevu talatala. Vinaka. Na nomuni yalodina ena vuku ni kena tutaki tiko na cakacaka ni Kalou, da sa mai duri tiko kina oqo, tiko kina na noqu itokani oqo, talatala na mai na soqosoqo lotu Wesele, na veiyago kece i Karisito. Na dua na gauna vinaka vei keda na noda mai cakacakataka vata kei na noda mai duri vata ena vakanananu meda valuta vata na keda meca, se o koya ena tekivu koya me na cakacaka mai na veidraki ni bula. Sa da raica tu oqo, sa da sarava tu oqo na mona livaliva, na veivakasama, so na itukutuku, so na ivalavala e sa basika mai. Ena daru ni raica ni coqa na dina. Dau tukuna vaqo dua na tukaqu, ratou kani be tukuna vaqo koya e dua ga na dina. There's only one truth. E sega ni rua, e dua ga. E nikua sa da raica sa vaka e via levu tiko na dina, sa ra via vakabasikani mai. Eda vakavinavinaka na yago i Karisito ena porokaramu vinaka qoka vei keda na veitalatala qase. Eda sa kacivi tiko, eda sa duri tiko na vakataotioti na gauna qoka meda na raica vata na vanua, na vanua e vakanamata tiko na soqosoqo lotu kei na keda meca. Haleluya. Haleluya. Dua na ka e cavuta tiko o Paula meda vakaiyaragi. Au vakabauta dua na iyaragi levu vei keda na yago i Karisito, keda na iliuliu ni veilotu. Sa dina. Meda mai duri vata, meda mai cakacakataka vata na veika e solia vei keda na Kalou. Da biuta mada na noda duidui doctrine. Ia. Haleluya. Meda raica mada ga na common ground ni veika e vosa tiko kina vei keda na Kalou. Na kena yaga, na kena matavinaka ni da sa tiko lomavata. Haleluya. Praise the Lord. Au vakavinavinaka ni au dau rogoca tu ga na turaga qo, talatala Atu Vulono, New Methodist Christian Fellowship. Au kilai talatala Waise ga, baleta keitou dau veiqaravi voleka i Nabua. Au vakavinavinaka keirau sa mai sota sara edai, keirau lululu, keirau mai veitalanoa, keirau veiraica na matanivotu. Haleluya. O talatala Freddy na soqosoqo lotu Wesele. Gauna vinaka vei keda ni rawa ni vakarautaki na platform qo, eda rawa ni mai kila na vanua qo, da sota tu i tauni, da veisivi tu ga, da sega tu ni veikilai. E tukuna o Reverend Oris mai na Anglican. Ni gauna e lesu kina i ke na nona mai vakaitavi na Dusi Vakarauwai, era vaqiriqiri koya sara ga mai na, o ira na Anglican Church. Anglican, e. Qai tukuna sa dua na ka vinaka. Praise the Lord. Io. Vei au na nomuni vakamacala tiko, nomuni tukuna tiko, raica na kena yaga, qai matavinaka. Kena vosa vakaperitania, wonderful and marvelous. Ia. Kena ibalebale kevaka eda via raica na lotu i Jisu me wonderful, marvelous, me yaga qai vinaka, me yaga ki na noda bula, yaga na itikotiko. Kena ibalebale sa na yaga me tiko na noda local church. E vinaka ya. Amen. Ia meda nanuma tiko ga keda lewe tiko ni dua na matavuvale. Amen. Dua na, au vakaitavi tiko na sega lotu levu, au qai vakaraitaka tiko. Kevaka o yau dua na tama, e tolu tiko na luvequ. Veigauna kece ga au raica ni ratou veiba tiko. Vakatama, au na sega ni marautaka. Sa dina. Io. Au na sega ni marautaka. Baleta ni raici iratou na luvena, e sega ni dua na gauna me ratou duavata rawa kina. E duidui na nodratou matavuvale. Ia na gauna kece o ratou sota kina, e vaka e levu ga na veiba, levu na veivala, levu na tawasewase. Au qai kaya tiko, na cava mada e raica tiko mai na Kalou? Sa dina. Ni raica tiko o ira na luvena, era veiyago i Karisito, me tiko na nodra duidui. Dua mada na ka o raica o sa cegu vata tu ga. Au vakavinavinaka turaga Qase Levu, matai ni ka na noqu mai toka qo, vei dua na itukutuku levu toka vei keitou qo. Baleta na, o yau au talatala ni tabacakacaka. Ni loma, laurai na loma ni neitou wasewase, na wasewase ni Idia, na loma ni lotu Wesele. O yau na neitou tabacakacaka, tabacakacaka lailai toka. Ia, au gauna au tara kina na qiri me kere tukuni vei au meu sa lako mai meu mai vakaitavi. Au a qai lomatarotarotaka tiko se o yau dina se sega, baleta sa tiko tale vei au so tale na option meu qirita, meu kerei iratou me ratou mai. Io. Ia baleta ga ni sa qiri mai neitou talatala qase, au sa qai keirau masulaka toka vakaveiwatini. Mataka lailai ga ni siga tarava, keirau qai dabe keirau masumasu. Ni rau tiki ni Vola Tabu sara ga na Esiteri wase 4 tikina e 14. Maybe it was for a time such as this. Au sa qai vakasamataka tiko ena vukudra beka na lotu se na vukuqu. Ia au sa mai dabe toka qo, au sa qai vakadeitaka ena vukuqu. O yau mada ga meu mai raica na kena rairai vinaka. Tou qai tekivu mai sota toka ga i ke, via turu toka na wai ni mataqu. Niu vakasamataka toka na kena sa mai cici toka qo. Tou cici sara toka ga ena kaukauwa ga ni masumasu kei na lolo. Ni raici vata kina na veika e gadrevi me rawa ni taucoko kina, me rawa ni tara tale, me tomana tiko ga na veika na vanua sa tara rawa tiko yani. Au tukuna toka ni o ni sa vaka mo ni sa wili toka na lewe ni vuvale, ni veivuvale kece e Viti. Ta na walesi sa tiko na veivuvale kece sara. Bale e on tiko na walesi, e rogoci tiko na domomuni. Sa o ni sa oka tu mo ni sa lewe ni neitou vuvale ena veisiga kece. Ia, au vakavinavinaka tiko kina baleta niu vakadeitaka na bibi ni noda mai duavata. Au vakasamataka tu ga na Joni wase 3 tikina e 16, e. For God so loved the world. Io, Jisu sa mai cakava na nona loloma ya, for the world, sa mai cakava na nona cakacaka. Mate na kauveilatai. Io, i vei o Jisu na gauna nikua me qai kauta na loloma ya, me qai tara na world, e? Na qai raica mada ga o kedatou mada ga e Viti. Veidraki ni bula sa tu qo. Sa qai bibi kina da raica ni meda veitalanoataka se na cava na veika sa yaco tu na noda vanua. Veika ca, rawarawa sara noda sa cavuta. Na kucu, na laba, na veika kece qo. Da rawa ni sa tu wale sara tu ga na qeteqete ni liga, meda tukuna mada ga mai na gusuda. Ia, meda qai vakasamataka se na cava sa cakava na lotu me na sotava na veika kece qo. O keda sa na qai dui vosa ga na noda dui valenilotu kei na dui ka da dui qarava. Ia da raica, lailai. Sa da qai vinakata me rabailevu. Ia sa na vinakati kina na duavata. Ka me dodonu meda na qai raica kina, dodonu meda kakua meda biuta laivi na noda duidui. Meda lako vata kece mai. Because every church is, God has a purpose. Your kind of worship will suit some kind of people here. I liu au se dau nanumi tiko na New Methodist, tu na sa ratou ka tarai ira vakalevu na youth. E? Ia, sa qai nanumi tiko, okay, sa neitou kei tu na qase. E? Tu na io ni ta na rai tiko, sa tiko na keda inaki na veimatalotu kece. Ia sa vo ga meda duavata, meda biuta laivi na noda duidui, meda kila tiko e dodonu meda na tarai Viti taucoko. Vinaka vakalevu talatala. Ni bera ga ni masulaki tu na text sa tu qo, e. Au vakavinavinaka mada ga ena veiliuliu ni lotu. Peresitedi, o ira kece na italatala sa lako tu mai. Era sa veivakadonui sara tu ga mai o ira na liuliu ni lotu. Matai mada ga sa au raica ni vaka e dua na draki vakalomalagi sa vakarautaka na Kalou i Viti nikua. Keitou mai vosa tiko vata kei dua na qase levu, Siga Vukelulu. Qai tukuna tiko o koya, na neimami duidui ena dua na gauna sa lakolako keimami sa lai veicati. Na ka e wasea tiko o koya. Na noda raica vakatani e dua na isoqosoqo lotu sa lakolako sa mai cati koya. Sa toso na duidui ki na cata. Io. Sa musumusu sara ga mai. Sa vaka e sa mai sega tu na betena na lotu. Baleta ni sa tiko na yalo ca, e. Ia da vakavinavinaka vua na Kalou ena draki vakalomalagi e vakarautaka tiko ena dua na gauna lekaleka oqo. Qai vakasucuma mai eso na draki ni vakasama vou. Meda raica vakatitobu na noda iVolatabu ni dua ga na Yalo Tabu. E dua ga na Kalou. Dina sara ni basika ena tolu na, ena area eso, na Tamana, na Luvena, na Yalo Tabu, e. Da vakavinavinaka kina ni raica na kena mata vinaka. Qo mada ga me dabe tiko e tolu na italatala, duidui soqosoqo lotu. Emeni, e? Ia. Ena Siga Vukelulu, dabe tiko na qase levu ni All Nation, dabe tiko e dua na italatala qase ni Agofi. Nikua sa veisau tale. Baci Tusiti mai qo veisau tale. Lako mai o ratou na gospel, kei ratou na AOG. Ia. Qai vakasamataka, na teveli qo, kevaka e dau vosa na teveli qo, e dodonu ni sa na vosa mai. Io. Baleta na nona raica tiko o koya, raica na kena yaga kei na kena mata vinaka. Ia, ena tatara sara vakalevu vei ira sarasara tiko mai, vei ira na lewe ni vanua. Au dau kaya vakalevu ni cakacaka vata na yago i Karisito ena sinai na valenilotu ya, ena sinai na valenilotu ya, ena sinai na valenilotu ya. E vaka ga ni o lako ga mai vei Talevu, o lako vei Momo, o lako vei Nei. Ia. O lako ga mai dua na matavuvale ki dua tale matavuvale. E dua tiko, io, o curu duadua tiko. Baleta ni ko kila, au dau kaya vakalevu, na gauna ga au se veiqaravi kina na lotu Wesele ena tabacakacaka o Namaka, liuliu ni veivakalotutaki. Ra dau qai kidacala ga o ira na Penitiko ni ra soqo, au sa duri tu i loma. Ke qaravi tiko i ke o Jisu, qo na noqu valenilotu. Ia. Ke qaravi tiko i ke na Kalou au qarava, au na curu duadua. Baleta niu kila e qaravi tiko i ke o koya au kaci kina Apa Tamaqu, e. Ke bale, e sega ni dua na ka e dodonu me vakalatilati. Sa qai confirm taka vei au na Yalo Tabu ena 2004. Au lako i Isireli, au mani sureti sara meu lai vakaitavi i Sinai, nodra itikotiko na mataivalu i Viti. O ratou qai kauti au na sotia na veikeba taucoko. Ia na keba taucoko e tautauvata kece na uniform, o ira kai Ghana, o ira kai Nigeria, kai Australia, kai New Zealand, kai Viti, kai Nepal. Tautauvata kece. Ena tabadra ga e sa ni mawi beka, e sa ni matau. Qai toka ga kina na kuila ni nodra matanitu. Na nodra isala e tautauvata, nodra kaki e tautauvata, na nodra scarf e tautauvata, na ka kece e tautauvata. Gauna au sa mai dabe tiko, au sa caka, sa qai rua na yabaki na noqu cakacaka vakaitalatala, 2004. Qai vosa vei au na Yalo Tabu. Na noqu lotu e dodonu me vaqo. Na yaca ni lotu e dodonu me dua na ka lailai wale ga. Baleta me qaravi ga kina vakavinaka na itavi lelevu kei na itavi lalai ena veisiga. Koya e bibi na ka e caka tiko. Sa i koya na kena vakarautaki tiko na yalo ki na kaci levu. Sa i koya me ra oti na bula oqo me rawati ko lomalagi, e? Ia. Kau vakavinavinaka kina, au sa baci vakavinavinaka tale vei kemudrau na nomudrau ciqoma na veisureti ena siga vinaka nikua. Bera ga ni tekivu na veimasulaki, dua tale na ka veiwasea ni bera ni qai. Io, au vakabauta ni sa kena gauna oqo meda na cakacaka vata kina, e? Baleta na vakasama ni duavata ena taura na bula ni tamata yadudua. Sa dina. Ena taura na bula ni tamata yadudua ena nona cakacaka tiko koya mai ena raivotu levu, ko sa tekivu me a dua na gauna ma droinitaka tu na Kalou, qai vaka e buawa tu. Edai sa vaka me rarama mai na itukutuku ya. Sa dina. Na kena vinakata tiko na Kalou, baleta sa da vakabauta na veivakatakilakila kece sa tu e vuravura edai, sa tukuna tiko ga sa vakarau lesu tale mai na noda iVakabula. Da rogoca na veitukutuku. E sa bibi kina vei keda na vosa ni na cakacaka oqo na duavata, e ka ni tamata yadudua. Emeni. E ka ni tamata yadudua. Sega ni ka ni soqosoqo lotu. Io. E sega ni ka ni valenilotu. E ka ni tamata yadudua. E rawa ni da sinai tiko na valenilotu. E le vica ga, eda duidui tiko. Koya e bibi kina na vosa oqo na duavata se na yalovata. Me basika mai e yalodaru na nodaru gadreva kedaru. Me basika na yalo levu ni veika e kacivi keda vata tiko kina na Kalou. Me vaka au kanaka tiko, au a kanaka oti tiko, au via cavuta tale edai. Na qo na ka da dau masulaka tu mai na isoqosoqo lotu. Eda vakavinavinakataka, au cavuta tiko na nona vosa bibi, na bikeni. Sa vakacadrava tiko na Kalou ena bula ni soqosoqo lotu na New Methodist. Kila na soqosoqo lotu qo, da na vakabauta tu na gauna e tekivu mai kina. Levu na italatala a cata. E? Levu na italatala e sega ni duavata so na draki ni bula. Io, na Kalou dau qai dau vakayagataka tu mai, da cavuta na ka lialia. Me se da na raica beka o keda ni ka rairai ca. Koya qai dau vakayagataka na Kalou. Au via vakavinavinakataki kemuni tale kina talatala na nomuni rogoca rawa. E rawa ni da qai vakavinavinakataka na Kalou. Io, na tamata koya e dewadewa tiko ni loma ni Kalou. Sa dina. Va na kena vakarairaitaki na lomana tawarairai, na vuravura ni rairai da bula tiko kina. O koya e Kalou yalo. Koya e Kalou yalo. Sega ni rairai. Sega ni rairai. O koya e gadreva e dua na Mosese. Ena gadreva o koya e dua na tamata. Dua na Josua. Josua. Se dua na Kelepi me rawa ni vakarairaitaki kina na lomana. Ia na vakarairaitaki na lomana, e tou na lesu tale kina na vakasama au se tiko kina. Na bula ni nomu, na yalomu. Na nomu vakaio mai. Kena ibalebale, na keda kece na veisoqosoqo lotu kei na veiqase levu, na veitalatala, au kila. Na gauna oqo, au vakabauta e levu na italatala sa na kama oqo sa tekivu me bororo. Sa dina. Io, na kama na tarava mai na katakata. Na ka koya e vakavovolekita na dro. Ena tekivu vakanarerega o koya, na dreta mai o koya, e o ira ga ko ira. Na buka ga ena caudre, na gata ena dro. Ena dro. Na ka au via tukuna tiko, au vakabauta na gauna oqo talatala, levu na qase levu na italatala sa ra vinakata sara ga me ra mai tiki ni porokaramu. Sa dina. Sa dina. Baleta au vakabauta ni sa tara donu na Kalou na nave ni yago i Karisito. Kena dau levu na gauna dua e dau tukuna, ko ga sa butuka, e butuka na nona itautau levu, vaka dau cariba mai so na draki. Au vakabauta na Kalou na Yalo Tabu sa tara donu o koya na nave, ko na ivakasaribariba na yago i Karisito me cariba taucoko mai ena vuku ni lomana. Kena ibalebale ni gauna e cariba mai kina na yago i Karisito, ra sotasota mai, eda sa na namaka kina na, o yasana tale ga kadua ena tubutaka. Io. Io. Rau na qai vata tiko ga. Rau na qai vata. Io, rau na qai vata tiko ga mo rau, rau na tubu vata ga mai. Ia e bibi kina na bula ni nodaru digidigi. Aleluya. Na bula ni nodaru na vakaio tiko na yalodaru. Me vaka tukuni tiko talatala mataka edai, e dua na digidigi e cakava, ra cakava ira. Na gauna sa qai ni kina na qiri. E? Na rogoca tiko na nodra tukuni yalo. Sa qai vici cake na nodra vakasama. E vei na vanua me vakanamatataki kina na itukutuku oqo. E vakavinavinaka ni sa qai digidigi o koya. Cavuta tiko, ra cavuta tiko na nodra tukuni yalo. O yau, se na isoqosoqo lotu. Ena division taucoko veiqaravi kina, Indian division. Me qai mai vei ira kece na italatala, me qai digitaka. Me qai digitaka mai. Baleta keitou contact ga vei koya na talatala qase koya veiqaravi. Koya na iliuliu. O koya qai digitaka e dua. Ni dua sa vakarautaka tiko na yalo e veiganiti sara ga kei koya mai dabe i ke. Na program na siga levu edai. Amen. E vaka na nona vakamacala tiko o koya na nona cavuta tiko dua na vosa edai. E raica tiko o koya ni program qo vei koya mada ga me mai raica na mata vinaka qo. Me vakacavuta tiko na italatala qori. Ni oti ga na program ke sa ra qiri mai o ira na lewe ni lotu. Io, sa. Io. Baleta keda dua na ka talei vei ira na noda isoqosoqo lotu, ni ra raica tiko na nodra italatala na mai vakaitavi tiko ni vaqo. Baleta koya e raica sarava tiko o Viti taucoko, sarava o vuravura. E ka ni veitalanoa. Ni da dabe vata tale ga, ni sema na yaloda tu i ke. Qo na ka e mata vinaka kina koya. Amen. Na vanua ya qo qai lutu kina na ilumu. Na ilumu. Ni lutu kina na ilumu, qai carebu yani ki na screen. Rai tu mai. Praise the Lord. Ia. Amen. Kena ibalebale ko ira dabe tu mai na screen, gauna ena masu kina kemudrau na italatala. O ira na ka ga me ra cakava ra ciqo. Ciqo. Io. Io. Baleta na vuna e tiko kina na mata vinaka, raica kena yaga, kena mata vinaka. Na vosa ena lako yani ke, e yaga. Mata vinaka. E mata vinaka. Kena ibalebale na baca, tavutu, na tao, na kavoro, na biligi. Baleta ni sa tiko na Kalou, qai dewa. Amen. Ia, o koya qai dewa nikua, e dewa. Dua na television, dua na Facebook. Praise the Lord. Na television, i Viti. Viti. Ia. Na Facebook, qai tarai vuravura. Na dua na matanitu lailai. Qo na program qo se cakava ga o Benny Hinn. Sa dina. Se cakava ga o ratou na TBN, ia, ia, ia. Sa dina. Se, ira ministry ministry lelevu, se vakailavo. Ia, vakailavo. Ia, qo qai vakatara na Kalou, ni tukuna koya, au sa tukuna oti. Na platform e noqu, na television e noqu, Praise the Lord. Na vavakoso e noqu. Niu sa kaya e dua na ka me caka, caka. Kena ibalebale ni tou dabe tiko qo, keitou tiko ena nona. Ko, au takoso mada tale. Koya ko via cavuta tiko kina na vakavinavinaka. Au se na baci cavuta tale edai ena vuku i keimami na italatala. Na nomuni rogoca rawa, qai cakacaka na yalomuni mo ni vakaio. Au kila ni cavuta tiko vei keirau na nodatou veitalanoa tiko, na tekivu ni program qo, a tekivu tu na dinau na 600 na udolu. Se vica? Voleka ni three quarter million. Voleka ni three quarter million. Ia na nomuni vakaio, sa tekivu me toso sara qo, sa o koya ga qai dolava. Qai dolava. Ia gauna sa dolava kina o koya, sega tu na ilavo. Na ilavo e sega. Era vakarorogo tu mai na New Methodist, era na kila. Sega tu na ilavo. Gauna keitou lako yani kina, e sega sara, au sa raica ga, au sa kila sa vo ga me sogo. Ia. Qai cakacaka mana na Kalou. Ia, au via tukuna tale, via tale rua tale. Ena warai ni a cakacaka mana na Kalou, ke au ni a warai ni vakaio. Sa dina. Ia na ulutaga bibi e tiko na vakasama ni cakacaka vata. Na noda vakaio yadudua. Sa tu na constitution koya e biuta tu na Kalou me cakacakataki koya kina na isoqosoqo lotu, me rawa ni vakarairaitaki kina. Sa dina. Na lomana. Ia sa qai nodaru itavi o kedaru. Me vaka tou veitalanoataka tiko na mata vinaka kei na loma vinaka. Baleta ga ni a vakaio o talatala. Aleluya. Sa da vakavinavinaka kina vakalevu vua na Kalou. Ia sa da vakavinavinaka vua na Kalou. Dua na qaqa ni masu au dau cavuta tiko, nomuni vakamacala tiko vaka qai biuta lesu tale mai. Au dau ma Turaga, qo se gauna au se liuliu ni veivakalotutaki. Meu butubutu e matanikatuba. Meu sele vei dua. Praise the Lord. Meu sele vei dua e dau werewere. Hallelujah. Meu mataiva vei dua e dau cukicuki. Praise the Lord. Meu isivi vei dua e dau kelikeli. Meu matau vei dua e dau kolobuka. Ni qai vakayagataki au, ni vakayagataki. Ko ni vinakata meu vakayagataki. Praise the Lord. Ni gauna, au takoso mada tale. O kila na gauna ni vakayagataki kina mo ni a matau, o ni a matau mucu. Baleta na gauna ni qai tekivu qai mai kina vaqo, e vaka e sese voto, vaka e vocivoci, e? Sa qai veivakagatari tiko na Kalou. Me yacova mai na vakatagedegede qo. Au via wasea tiko vei kedatou na iyaloyalo levu. Au vakabauta ni Kalou e vakarautaka tiko qo na platform ni dua tale na tale uaua levu e vakarautaka tiko na Kalou. Me na tarai kina na nodaru vanua, ka me tarai vuravura. Na draki ni vola ni veivakarau. Eda vakavinavinaka kina vakalevu vua na Turaga, baleta vei ira ko era beka era sega ni dau lako i lotu. Io. O ira beka e dau sega tu na nodra valenilotu. Se vei ira era lotu tu ga na yacana. Qo e dua na gaunisala e curuma sara ga yani ki na loma ni sitting room sara ga. Amen. Io. Ka ni kedatou veitalanoa tiko qo, so ra na dabe toka, sa qai yadra beka mai, gunu ti toka. Na Kalou na nona lako tu yani ya, ko sega ni kauwaitaka na ka ko a cakava na bogi. O koya sa kauwaitaka na bula ya me veisau. Amen. De dua na nodatou veiwasei tiko qo. Praise the Lord. E ivurevure ni bula, e vurevure. E dua na bilo wai vei dua e via gunu. Amen. E dua na veleti kakana vei dua e via kana. Hallelujah. E dua beka na ivakadreti vei dua e mavoa. Sa dina. Biubiu beka o ta se sa lako ta o na, na siga nanoa. Kena ibalebale na nodatou masu nikua. Sa na tatara sara ga kina. Au mada qo vakila tiko. Io. Na ilumu qo e drodro tiko qo. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Niu vakaitavi na siga ni mataka. Niu na vakaitavi na siga ni mataka. Au na vinakata meu kauta vata kei au na ilumu qo e tasova nikua. Amen. Amen. Baleta na ilumu e tasova nikua. Baleta na ka e kaya o koya na Same 133. Raica na kena yaga, raica na kena matavinaka. Koya, niu na duri ni mataka. Me ke dua tale na ilumu ni mataka. Ia me se tiko ga na ilumu ni Praise the Lord. Ia. Tou sa na tekivu na veimasulaki. Amen. Dola tiko na talevoni, hallelujah, 3275136. Ni qiriqiri mai turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa. Kevaka ko se ni qiri mai, tara ga na screen qori. Io. Tara toka ga na screen qori. Tekivu vei kedatou talatala. Mereoni, e vaka e vesuki tiko ena vu ni ca na vosa muri kei na nona bula. Dua tale o Sera. E dau levu na nona vaka e lasa tiko i tuba. Ia. Qo na nodra via bula, era sa vinakata sara ga me ra sa tukuna ga mai. So na ka au sa, kena ikatolu, I am Jack and I'm currently in process of buying a piece of land in Malamala in Nadi. I need prayer. Tolu ya. Ni bera ni tekivu, tou sa na, ia, ni bula vinaka. Ni bula. Hello. Bula. Bula. Ia, ni bula vinaka. Ni bula. Ni bula vinaka, talatala qase. Io, ni bula vinaka. Ni bula sara qase levu. Io, ni bula. Kerea veimasulaki sara tu ga na siga nikua na vakarorogo tiko na veitukuni yalo mai vei kemudou kece na italai ni Kalou. Nikua tiko na noqu ituvatuva meu na gole yani, na lai veisiko vei ira na noqu soqosoqo lotu, na vanua au veiqaravi tiko kina. Isa. Dua na idre levu e tiko qo na vei iratou na veivuvale au sikova, dua na idre levu tiko, e levu na yalo ni wele, yalo ni ra dau bese beka ni ra dau veisau beka mai na qiri. E sa lai yaco so na gauna sa ra dau lai off-taka na nodra talevoni, au so na gauna sa ra dau lai masulaka. Turaga ni qai tara ga na yalodra me ta na kena dau wasei ga kina na vosa ni Kalou. Sa donu. Ko beka ga na ulutaga au kerea me qai masulaki. Vinaka sara vakalevu o talatala Fred ena veimasulaki tiko nikua, vakabauta na yalo e nona tiko na Kalou. E kaya na iVola Tabu, e noqu na yalo kece ga, na yalo ni qase kei na yalo ni gone. Talatala Fred, haleluya. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Tou sa cuva sobu Turaga ena vakavinavinaka ena veigagadre kece sara na neimami Kalou. Sa vakatakilai mai na neimami Kalou ena vanua vinaka ni veiqaravi. Vinaka vakalevu keitou vakacabora ki vei kemuni na bula. Taumada Turaga ena vuku ni nona bula Mereoni na neimami Kalou. Tou sa laveta na nona bula, ni sa kila Turaga na dredre lako curuma. Ena veika e veivesuki kina Turaga na meca kei na tevoro na neimami Turaga. Keitou cudruva ena yaca i Jisu Karisito na veiyavu kece sara e sa mai vakavuna tiko Turaga na kena mai vesuki tiko Turaga na bula oqo. Tou masulaka na neimami Kalou ni yalololoma ni sereki koya, sereka nona vakasama, sereka na Tamai keimami na yalona na neimami Kalou. Solia ki vei koya Turaga, keitou vosa ki na yalona na Tamai keimami me na tu cake na neimami Kalou, me nona Turaga na bula, ka vakadeitaka kina Turaga ni na vosa, ka cakacakataka na Tamai keimami na nona bula na neimami Kalou, ni sa kila ni sa veivakaukauwataki mai vei kemuni na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na neimami Kalou ena vuku ni nona bula o Sera. Tou vakavinavinaka na Tamai keimami, e dua na draki ni bula na Tamai keimami. E sa, ena nona bula Turaga na vuravura, e sa raica Turaga na veisaqata kece ga na draki ni bula oqo, sa nanuma Turaga ni sa vinaka, ni sa dodonu. Tou sa cudruva na Tamai keimami na kena rairai na neimami Kalou, keitou kerea na Tamai keimami Turaga ni ko ni na qai vakadranudranutaka na Tamai keimami na kamica e vakila tiko Turaga na draki ni bula. E Turaga oqo, keitou sa kerea na neimami Kalou ni ko ni qai vakawaicalataka tale ga na veisema kece sara kei na veiyago Turaga, kei na veibula kece sara era via semati ira tiko Turaga vata kei koya, vakayago, vakayalo na neimami Kalou, kei na kena vakanananu kece sara me cavu ivuvutaki ena siga levu vinaka edaidai. Keitou vakavinavinaka na Tamai keimami kei na nona bula o Jack na neimami Kalou. Matata tiko ki vei kemuni na bula ni tubu ko ni sa via vakalougatataki koya kina, ko ni sa vakadeitaka tiko kina Turaga na vanua sa nanamaki tiko kina Turaga mai Malamala na neimami Kalou. Turaga, na kena veika kece sara na nei Tamai keimami, mai na qele ira na Tamai keimami, na vatulewa Turaga, na yalo me na soli kina, na kena qaravi Turaga, na kena pepa kece sara na neimami Turaga. Me yacova Turaga na kena iyau. Keitou sa vakacabora ki vei kemuni ni yalololoma na neimami Kalou, ni sereka kece sara Turaga na ivesu kece sara ni meca na neimami Kalou ena ituvatuva vinaka oqo, me vakadinadina bula na nona bula. Ni sa kila ni sa vakararavi ki vei kemuni, ko ni sa vakatubura kina Turaga na nona iyalayala. Vinaka vakalevu na neimami Kalou na siga levu vinaka edaidai ki vua na nomuni tamata. Vakaraitaka tiko Turaga na kauwai ni yalona na Tamai keimami ena vuku ni nodra vakabulai na neimami Kalou, na nona lewe ni sipi na Tamai keimami. Keitou vakavinavinaka Vakavinavinaka na Tamai keimami ni sega ni yalolailai kina o koya. Ia sa kauwai na Tamai keimami, keitou sa drodro na Tamai keimami na yalo ni wele na Tamai keimami, na yalo ni vakawelewele na Tamai keimami, na vucesa. Turaga, keitou sa cudruva na siga levu vinaka edaidai. Keitou vakasereka kina Turaga na kaukauwa ni Yalomuni na Yalo Tabu me lako na Tamai keimami, vakayadrata na Tamai keimami yavalata me ra nanamaki tiko ena siga levu vinaka edaidai, me na nodra kina na itukutuku vinaka ni bula na neimami Kalou. Me yaga ki vei ira na vuku ni bula oqo, ka vata ga kina na vuku ni bula sa bera mai. Na vakavinavinaka ki vei kemuni ena veika kece ga oqo, Jisu na iVakabula. Emeni. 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 Keirau vakacegui ena cakacaka mai na otela, keirau vakaveiwatini. Sa keirau tiko ga qo i vale. Keirau kerea tiko ga na vakacegu ni Kalou ki na neirau bula, dua ya. O Silika e vauci voli ena tauvimate. E valenibula, e tiko valenibula, vata kei na, o tavalequ e tauvi manumanu ni soni. E tolu, e dua na qiri tiko. Ia ni sa bula vinaka. Bula. Ni bula vinaka. Hello, ni sa bula vinaka. Io, ni bula. Io, ni bula vinaka. Mai. Au kerea me masulaki e leqa tiko na noqu ivi, na noqu daunibuco. Sa donu. Sa lai tara sara tiko mai na qeteqete ni yavaqa na duru ni viseu me tuca sara ga. Sa donu. Se tu e sa na taboko lako cake sara. Sa donu. Vakabauta na Kalou ni o koya na vuniwai ni veivuniwai. Sa masulaki na turaga talatala na valevu. Sa donu, vinaka. Talatala qase. Aleluya. Vinaka. Vinaka Turaga Jisu. Vinaka vakalevu Turaga. Yaca ni bula. Keimami kaciva na yaca vakarautaki. Kemuni na Kalou ni veiyalayalati. O, vinaka vakalevu Turaga. Na veigauna kece e cavuti na yacamuni, kemuni na yavavala. Vinaka vakalevu Turaga. Keimami sa kaciva na yaca ni veivakabulai, na yaca i Jiova Rafa. Na neimami iVakabula. Vinaka vakalevu Turaga. Turaga ni sa rogoca tiko na vei text na Kalou sa cavuti tiko. Io, vinaka vakalevu. Ena mataka ni siga nikua. Na sega ni cakacaka. Io. Turaga na tauvimate na noqu Kalou Turaga. Sa laveta vei kemuni ena mataka edai. Keimami sa kaciva na yaca ni bula, na yaca ni veivakarautaki, kemuni na takoso ena mataka ni siga nikua. Tamaqu keimami vakavinavinaka. Kaya na nomuni vosa ena Marika na kena wase 16 tikina e 17 lako sobu. Kei na Luke na kena wase 10 na tikina e 19. Father, I declare and I decree that I have received power. Power of the Holy Spirit, power to lay hands on the sick and see them recover. Power to cast out demons. Power of all the powers of the enemy, nothing shall by any means hurt me. Turaga na mataka nikua au sa cavuta na nomuni vosa. Nomuni vosa ni kaya na Kalou Turaga. Kemuni o ni na vakaraici tu ga na nomuni vosa me vaka e kaya o Jeremaia na wase 1 tikina e 20, na tikina e 12. That you are watching over your word to perform it. Sa duri, keitou sa duri na nomuni tamata ena nomuni vosa. Nomuni vosa tale ga o ni kaya, ke le rua vei kemudou e lomavata ni kerea e dua na ka, o kemuni o ni na vakayacora ena mataka ni siga nikua. Turaga keitou sa cabora ka vatonaka vei kemuni na veikerekere kece sara na Kalou. Vakabibi na nona bula na nomuni tamata qiri tiko mai na mataka nikua. Na veika e tara tiko na nona gacagaca na Kalou Turaga na mataka nikua. Turaga rogoca vinaka, keitou sa vakarota. Keitou sa vakarota na yalo kece ga, na yalo velavela kece ga. You spirit of hell and death. Rogoca vinaka, o iko na yalo via mai vakatotogana tiko na bula ni tamata. Rogoca vinaka, sa saumi oti na isau kece me baleta na bula ni tamata ena ulunivanua Kalivari ena 2000 na yabaki sa oti. Kaya kina na Gone Turaga o Jisu na Joni kena wase 19 na tikina e 30. Sa oti na veika kece mai vakayacori me saumi kina na isau ni dinau, me mai vakayacori kina, saumi kina na isau ni totogi, valuti kina na ivalu kece sara, me nodra kina na qaqa o ira na luvemuni na Kalou Turaga era tagi tiko mai ena mataka ni siga nikua. Nomuni vosa ni kaya, kemudou vakadua ga sa oca ka colata na icolacola bibi, dou lako mai au na vakacegui kemudou. Keitou sa duri na nomuni tamata ena vukumuni ena mataka ni siga nikua. Keitou sa vosa soruya na veimate kece sara. Rogoca vinaka, o iko na veimate kece, o iko via mai takoso tiko na nodra bula na tamata ni Kalou. O ira na ibulibuli ni Kalou, o ira sa voli oti na dra i Jisu, ira mai saumi vei Jisu na isau ni nodra vakabulai ena nona waraki vaka-39. Rogoca, tu vakasuka, iko na yalo yali kei mate. Au sa tagutuva na nomu iqasu na nodra bula. Au sa vosa soruya na nomu ituvatuva. Au sa vakaroti iko mo sereka. Au sa cavuraki iko ena mataka ni siga vinaka edaidai. Tamaqu, au sa kaciva na ilumu vakarautaki. Keitou sa sereka na mataka nikua vei ira sarava tiko mai na Kalou, dodo tiko mai na liga. Turaga, me sema tiko na Kalou na veivakarautaki. Yaco na bula mo ni na rokovi ka vosa. vosa vinakata kina. Tamaqu, keimami sa vakavinavinakataka. Kalou na Yalo Tabu, keimami sa vakavinavinakataka na bula sa yaco. Keimami sa sereka na mataka ni siga nikua. Holy Spirit, we release your power. Father, we speak healing in Jesus' mighty name. We speak restoration in Jesus' mighty name. Tamaqu, keitou sa masu ka vakavinavinakataka na nomuni veivakarautaki, na yaca mana ni veivakarautaki na Luvemuni Jisu Karisito, neitou isoro kei iVakabula. Emeni. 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 O Naipalioni, vaqara cakacaka tiko, dua tale ga na vakavinavinaka na bula ni nodratou ta, sa vosa rawa tale, ka masulaki dua na gauna. Ia. Sa vosa rawa tale, kei na kena ikatolu, na luvequ o Ruci, tauvimate tiko na nona kidney. Haleluya. Vei kemuni vakarorogo tiko mai, kevaka ni sega ni curu mai, vakabauta, tara ga mai na screen. Bera ga talatala. Ia. Mai, dua tiko e sa na dua, ni bula vinaka. Io, ni sa bula vinaka. Bula vinaka nau. Hello. Mai, keitou sa vakarorogo tiko. Io. Mai. Kerekere. Kerekere mai. Bula vinaka talatala. Io, bula vinaka. Tolu ya, na Naipalioni, nona mai vaqara cakacaka, dua na ta qiri mai, sa vosa rawa tale, ke baleta ka galu, vata kei Ruci, tauvimate ni kidney. Haleluya. Vinaka vakalevu Turaga Jisu, vinaka vakalevu. Ia sa vakadeitaki tiko ga Turaga, ni sa i kemuni Turaga na itaukei ni bula, sa i kemuni na neimami Kalou, na neimami vu ni bula. Nomuni vosa ni sa kaya kina na Tamai keimami, ni sa rawa vei kemuni mo ni vakabulai keimami mai na veimate kece ga. Koya oya Turaga na yavu ni neimami vakabauta. Ena vuku ni mawe Turaga ni nomuni, ni vako na Tamai keimami ena kauveilatai na neimami Kalou. Sa yaco kina Turaga na veika rarawa kece ga ni bula vakayago ni bula oqo. Turaga, ko ni sa vakila oti na neimami Kalou. Kei na kena iyalayala Turaga. Kei na kena icavacava, ko ni sa vakacavara na Tamai keimami. Keitou, ko ni sa lakova oti. Keitou sa vakararavi kina ki vei kemuni. Turaga na vakatakekere, na gunu ni yalo na Tamai keimami, na vuku ni liga, na rawa ka na Tamai keimami, rawa kina na bula. Keitou sa vakacabora kina Turaga na bula, sa vakasaqara tu Turaga na cakacaka. Keitou vakacabora na Tamai keimami, ko ni kilai koya, ni ko ni ukutaki koya Turaga na isolisoli. Ena vuku ni cakacaka na Tamai keimami, ena yaga ki vei koya, ko ni na qai dolava na kena katuba na neimami Kalou, ko ni vakarautaka na yalo me na veiciqomi. Tou vakavinavinaka na Tamai keimami, ni na sega ni na vakuai kina na neimami Kalou na veika me na sotavi kina Turaga na nona gagadre. Vinaka vakalevu na Tamai keimami ena vuku ni solisoli levu ni bula. Ena vakatakekere na Tamai keimami, e ka yaco mai Turaga ena dua na gauna. Ia Turaga na nomuni gauna vinaka, ko ni vakataucokotaka kina Turaga na bula. From the crown of their heads, O God, right down to the soles of their feet. Keitou vakavinavinaka na neimami Kalou, sa yaco mai kina Turaga na vakavinavinaka. Na veivakataucokotaki Turaga ni bula. Sa yaga Turaga me nomuni na siga levu vinaka edaidai. Sa nuitaka na Tamai keimami ni bula oya ko ni na vakayagataka. Me sa na bula na Tamai keimami, na tukuni yalotaki tiko kina na Tamai keimami. Nomuni vinaka, kei na nomuni bula tiko. Ena gauna dredre oqo na Tamai keimami, ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni na neimami Kalou. Vinaka vakalevu tale ga na Tamai keimami ena vuku ni nona bula Turaga na nomuni gone yalewa. E vauci tu Turaga na nona bula ena vuku ni tauvimate ni kidney na Tamai keimami. Sa vosataki kina Turaga na gacagaca oqo na neimami Kalou. Turaga me tiko ena vakarorogo, vakarorogo kei na vosa ni bula. Ena yaca i Jisu me sereki kina Turaga na vau kece sara. Mai na veika kece sara, mai na wai ni yagona na Tamai keimami. Every balancing mechanism ni loma ni nona yagona na Tamai keimami. To be restored na neimami Kalou. Kei na kidney na neimami Kalou. Me na vakadeitaki kina na curuma na dra ni bula. Ka vakadeitaki kina, vakasavasavataki na Tamai keimami. Vakabulabulataki tale kina na lewe, na dra na Tamai keimami. Me yaco kina Turaga na bula sa mai vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na siga vinaka nikua. Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Haleluya. O Kali e tauvi hemorrhoid tiko, ia vaqara cakacaka tale tiko ga. O Kali, o Waqa e curu tiko vei CWM, e luvu tiko na nona yatevuso. E malumalumu tale tu ga na nona uto, e vuce tiko na yavana e mawi. Lailai tale ga na nona dra, dua na kisi levu toka kina o Waqa. Vata kei Manoa, e mavoa ena vuku ni coqa ena motoka. Tolu ya, kevaka e rawa ni va, o Taina, vinaka mo na wilika sara ga na gauna masu kina, o Taina me lesu tale mai nodratou vale, ni oti qo e rua na macawa vaka e lako tu. Haleluya. Bera mada ga, tauri mada dua na qiri. Ia ni bula vinaka. Ni bula. Isa, ni bula vinaka. Ia ni bula vinaka. Bula. Mai, tukuna mai na kerekere keitou sa vakarorogo tiko. Hello. Io. Hello. Ni sa bula vinaka talatala. Mai. Talatala, dua tiko ga noqu kerekere. Mai, kerekere mai. Bula, bula vinaka, vinaka tiko ga meu masulaki yani na mataka vinaka nikua. Baleta na yalo vatu, na yalo kaukauwa talatala sa sega ni vinakata na mataka vinaka nikua. Sa donu. Sa donu. Talatala, mai. Haleluya. Vinaka vakalevu na noqu Kalou ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Na duavata na nomuni tamata ena mataka ni siga nikua ena vuku ni gagadre. Turaga, era gagadre tiko mai kina na nomuni tamata ka keitou sa duri na nomuni waqawaqa. Ena mataka nikua keitou matataki kemuni vei ira na ivavakoso lotu, vei ira na veibula vakaduadua era kerekere tiko mai na mataka nikua, ka keitou sa vatonaka tiko na Kalou Turaga. Ena vuku ni yaca ni veiyalayalati keitou sa vakatabui kina na yaca ni Luvemuni o Jisu Karisito, cabora kina vei kemuni na bula nei Waqa. Turaga, ka curu tiko na valenibula na CWM, luvu tiko na nona yatevusa na Kalou, malumalumu na pamu ni uto, vuce ka mosi tiko na yavana imawi, ka lailai tiko na nona dra na Kalou. Keitou sa laveta vei kemuni na nona bula ena mataka ni siga vinaka nikua. Keitou vakabauta na Kalou Turaga na nomuni dra, koya e livireke mai na ulunivanua o Kalivari, koya e tiko kina na bula me vaka e tukuna na Vanua ni Soro wase 17 na tikina e 11. Turaga, keitou sa sereka na bula nei Waqa ena mataka nikua me na vakasavasavataka na nona bula, me tekivu mai na buradelana, me cavaraka na qeteqete ni yavana Turaga, me na vakasavasavataka na nona yatevuso, me na vakasavasavataka na noqu Kalou Turaga na yavana imawi, Turaga, me na vakaikuritaka na Kalou na dra koya e lailai tiko ena mataka ni siga vinaka nikua. Keitou sa cudruva na yalo ni eli kei mate ka via mai vakayaco lomana tiko na Kalou ena bula nei Waqa ena mataka nikua. Keitou sa talaraka, keitou sa vosasuruyaka, keitou sa vakarota me na sereka na bula nei Waqa ena mataka ni siga nikua na Kalou Turaga. Keitou sa kerea na nomuni veivakarautaki, nomuni dra na Kalou me na ubi ka vakatabui kina na bula nei Waqa. Bula tale ga nei Manoa ena mataka ni siga nikua na Kalou Turaga ka mavoa ena vuku ni coqa na motoka. Keitou sa laveta vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Nomuni vosa ni kaya ni ko ni sa lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Kemuni na itaukei ni bula ena mataka ni siga nikua. Kemuni o ni a mai waraki vaka 39 me vakabulai kina o Manoa na nona bula ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na Kalou ni sa yaco tiko na nomuni veivakarautaki, nomuni Yalo Tabu ena vakayaco ka na Kalou Turaga ena vuku ni vasu ni vakatutusa. Keitou sa cabora tiko na Kalou na duavata na nomuni iswai ni cakacaka ena mataka ni siga nikua Turaga. Sega ni guilecavi na bula nei Taina Turaga, na kena gadrevi me lesu tale mai na nodratou vale. Sa oti tiko e rua na macawa na nona lako tu na noqu Kalou. Rogoca vinaka Taina, au sa kaci yalo tiko iko na mataka nikua, na vanua iko tu kina Taina, na mata ni cageva, na vanua e ke vesuki tiko na yalomu Taina, mo lesu tale i vale. Au sa vakaroti iko, au sa kaciva na mate na yalomu, au sa ubi iko na dra i Jisu, mo suka i vale. Ena mataka ni siga vinaka nikua Tamaqu, laveta tale ga na nona bula Turaga na nomuni vada na Kalou e kerekere tiko mai na mataka nikua, na yalo kaukauwa, na yalo vatu na noqu Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Turaga, keitou sa cavuta na vosa ni veivutuni vua na vada qoka. Tou sa cavuta na Kalou Turaga na vosa ni veivutuni. Turaga, ka mo ni na tatara kina ki na bula ya na mataka ni siga nikua me rawa ni sereki na bula ni yalo kaukauwa, na bula ni yalo vatu na noqu Kalou Turaga. Keitou sa cavuta na nomuni vosa, nomuni vosa na Kalou ni kaya na Kalou Turaga e vaka na itukituki ena vorolaka na Kalou Turaga na vatu kece ga me vakavurumemeataki na mataka nikua na noqu Kalou Turaga. Turaga, na vatu ni yalo ya na Kalou, keitou sa vosataka na mataka nikua, rogoca vinaka o iko mo kasere na mataka nikua, sereka na bula ni vada ni Kalou ena mataka ni siga vinaka edaidai. Tamaqu, keitou sa vakavinavinakataka na bula sa yaco. Keitou sa vosataka na bula na Kalou Turaga na gacagaca. Keitou sa vosataka na Kalou Turaga na bula ena coqa na Kalou. Keitou sa vosataka na bula na Kalou Turaga me rau na sereki na vada ruarua na Kalou Turaga, koya e lako tu na Kalou Turaga kei koya e tarai koya tiko na loma kaukauwa na noqu Kalou Turaga na mataka ni siga nikua. Keitou sa vosataka na vosa ni bula. Keitou sa vosataka na vosa ni sereki. Keitou sa vosataka na vosa ni sautu me na yaco na mataka nikua. Sega na yaca tani keitou veivatonaki kina ena vuku ni yaca mana ni Luvemuni Jisu, neitou isoro kei vakabula. Emeni. Emeni. Vinaka vakalevu na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, au kila ni keda sa yacova tale mai na aua vinaka. Sa mai cegu kina, sa toboki keda tiko na gauna, ni vakaiyalayala tiko ga na gauna keitou dau tiko kina. Mai na 11 ga kei na 12 keitou sa via kalawa toka vakalailai ena siga vinaka nikua. Ia eda vakavinavinaka tiko vua na Kalou ena siga vinaka nikua. Ena nona cakacaka mana. Vinaka vakalevu Mai Television CEO, ka vaka tale ga kina Mr Stan Simpson, Stanley Simpson, ka vaka tale ga kina vei kemudou na crew dou veiqaravi tiko, veiciciyaki tiko ena mataka ni siga nidai. Vaka tale ga kina vei rau na tamata ni Kalou rau tiko rawa, talatala qase Sekusa, Reverend Reverend Freti Leo, vinaka vakalevu sara na mai tiko rawa ena siga vinaka nikua. Mai vei keitou ena studio e Toorak e Suva, vei kemuni vakarogo tiko mai, me rokovi, me dokai na Kalou ena mataka ni siga nidai. Ni moce, ni Kalou vinaka tiko ena siga nidai. Emeni. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ena siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.